Nyaadä malɛ. Mal mi gɔaa gua̱ndi̱t. Nyaadä, ci baak di kä ci guutdiɛn walɛ? Ɣän cä baak kɛ mal kä cä guut kɛ mal bä. Kä cɛ kua̱m mi gɔaa. Ɛn täämɛ ci wä car kä mëë can lat. Kɛ kui̱ kä ɣöö dɔ̱ŋ dee kual ji̱ kiɛ dee rueni ji̱ tëëkɛ mi ci wä jek thi̱n kiɛ tëëkɛ mi ci wä car thi̱n. Gua̱ndi̱t, duɔ̱ɔ̱r bumɛ. Ŋot ɛn ruac ɛmɔ jaak piny. Mɛn cä guic ni jɛn ɣöö mi nhɔk jɛn ɣöö deri lɛ ben jɔɔc cieŋ. Mi deri ben jɔɔc cieŋ da i̱ yɔ kɛ thok thiaŋ. Wä lot rɔɔdɛ dee ji̱ kulɛ wä la̱r mɛn cä car kɛ kui̱ ruac i̱ can latdɛ ni. Kodi diaal a go̱r kɛn pɛl piny mi nhɔk jɛ yɔ deri ben kɛ thiaŋ. Kä nyaadä bɛ rɔɔdɛ luɔtdä a ruac ɛmɔ. Guic jɛ bɛ rɔ luɔtdä jɔ. Kɛ guecdä kɛ jɛ, guic jɛ ɣöö dee rɔɔdɛ luɔt. Kɛ jɛn gua̱a̱th ɛ gɔaa kɛ muɔ̱ŋ kɛnɛ ruac. Mi go̱o̱r raan ɣöö dee ruac mi latdɛ ce̱tkɛ ruac kä ɣöö te dee raan dee riɛ kuɛn. Nyan dee riɛ yiëk cop jɔɔk dueer raan. Nɔmɔ yɔ jɛn go̱o̱r jɛ dɔ̱ŋ dee ri ben ɔn. Gɔaa, nyaadä guiɛ jɛn ɣöö kɛ thok thiaŋ. La puɔ̱ny kɔ kɔn dieen ti̱ti̱. La kɛn tekɛ duaal, la ka duaal. Ku la piny tekɛ kɔc mi di̱i̱t. Kɛ gua̱a̱th ɛ wä piny wek kɛ mi kɛ thiaŋ. Kiɛ gua̱a̱th ɛ dan ɛ wä piny wek mi col ɛn. La ŋuäni thal wa kɛnɛ jɛn cieŋ dɛɛr ɛmɔ. Ɛ jɛn la juɔmɔ gɔaa kɛ jɔmɔ kɔkɔ. Ŋäc puɔ̱ny kɔ kɔn i̱ ti ci dɔ̱ŋ. A nyɔk piny tëë kɛ nyi̱i̱th ɛn ɣöö bä lɛ wä cuɔ̱ŋ jɔɔk duëël. Lɛl kɔn lɛ ruac tɔ̱tɔ̱n la ka luäŋ nyi̱i̱ŋ. Kiɛ dhɔl a tiɛɛni. Guiɛ jɛ ɣöö deri ca̱r thi̱n nɛmɛ ɛn ɣöö dee lɛ cop jɔɔk dhuaarun thɔ̱ŋ mi guiɛ jɛ kɛ puɔ̱nydɛ derɛ bɛc ɛlɔ̱ŋ kɛ thok thiaŋ ɛmɔ. Gua̱ndi̱t ɛn duɔ̱ɔ̱r diɛw jɛ ci luɔt ni jɛ. Ko̱mi cä jɛ la duɔ̱ɔ̱r dee cu liŋ ni kä kɛɛl. Ko̱mi jɛ wä ji̱ bi ben dhɔra i̱ ɣöö deri cu ben. Ɛŋu mi go̱o̱r ruac thi̱n deri ben? Nyaadä. Mi lat mɔ ɛ cuɔ̱ŋ pa̱nyɛ mi gɔaa. Ɛn mɛn cä lɛ guic thi̱n ɛ tɛ ala ji̱n diɛw jɛ ci ruac ci thɔl go̱o̱r ɣöö bä ruac kɛ nyiee muɔɔr cieŋ thɔŋ mi. Ɛn i̱ jɛn guic muɔ̱ɔ̱n tämɛ. Ko̱mi cä cu jɔw cieŋdun tämɛ jɛn ɣöö tɔ bikɛ wä ben kɛn nyiee muɔɔr diaal. Bi kɛn wi̱cdɛ bi thap. Nɔmɔ ciɛ cuɔ̱ŋ. Ɛn dee thi̱n ji̱ ɣöö mi nhɔk kä kɛl lar jɛ bä yi kual jɛ thok ŋu mi go̱o̱r ɣöö lɛl ɣöö jɔw cieŋdun. Ji̱ nɔnɔ kä ɣöö tɔ bi tekɛ riɛt. Kä ruany ti la wi̱i̱ a lath kɛ wi̱i̱ nath ɔ. Tɛm wi̱i̱du diɛw jɛ ca jɔw thiäŋ a nyiee muɔɔr ɛn ci wä la̱tkɛ. Nɔmɔ ci jɛ ji̱n kual rɔɔdu. Ba thɔr ba yɛ bi naŋ bä cu thuɔ̱k bi ji̱n ciek cieŋ. Ɛn tämɛ diɛt. Ciɛ min thiecɛ ɣöö ta̱a̱ kɛ go̱o̱r. Walɛ ji̱n lɔr jɔkdä. Nikɛ cäŋ yɛ tok kɔn ruac ɛn tämɛ jɛn ɣöö bia kuɛn, bia kuɛn. Kɛn yɛ mi thiec kɛ ɣöö mi ta̱a̱ kɛ go̱o̱r kiɛ thilɛ go̱o̱r. Ɛŋu mi ciɛ thiec ɣöö mi ta̱a̱ kɛ go̱o̱r? Nyaadä, kɛn tɔ̱tɔ̱ cäŋ ruac thi̱n cäŋ ti kɛ gat bä dee yɛ kuɛn kɛɛl. Ai, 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 ai. Gua̱ndi̱t, derɛ kuɛn kɛɛl mi ta̱a̱ kɛ gat ram dɔ̱diɛn bä derɛ nhɔk. Kuɛn nɛy kɛɛl. Ɛŋu mi deri kulɔ jek thi̱n ɛn täämɛ mi ciɛ ku kuɛn kɔn ɛ gat kɛɛl mi ta̱a̱ kɛ gat? Nyaadä tɔ̱tɔ̱ ca kal latkɛ. A jɛn ɣöö adun lan la ben kä ruac ɛmɛ. Ɛn bä ji̱ kuɛn. Ɛn bi kual cɛ thuɔ̱k. Lar mi lar. Gɔaa gua̱ndi̱t, ɛn bä jiɛn. Bä lɛ wä ca̱r thi̱n. Bä mi thi̱n ɛ bɛ lɛ wä luɔci. Kɔn tɛm mi ciɛ lo̱k ɣöö bi jɔɔc cieŋda. Lat ni ɣöö kual i̱ ɣä. Ŋuɛn ɣän a wa bɛ kɔn lɛ jek kɛ cäŋ dɔ̱diɛn cäŋ ɛ run. Bɛ ilɛ luɔc mi thi̱n. Bɛ bi jek gua̱a̱l kɔn jek thi̱n nɔnɔ a ku thuɔ̱k nɔnɔ. Gɔaa nyaadä ɛn bi wä ɛ jɛn ɣöö luny ni nä ruac mi ro̱ŋ.